hættulegu svæði, Sandra. Sandra hér með sendinguna fyrir og þessi bolti endar í netinu. Það Lilly 2 sem að kemur gestunum hér yfir 1-0. Dröfn hérna með henni og hún hröð. Sendi boltan fyrir, Lilly missir af honum og hvað gerist hér? Sandra Voitane setur hér annað mark Keflavíkur öruglega og búin að koma Keflavík. Stjaka við henni, hún finnur Karlain van Slabruk sem með sendingu inn á teginn. Og Alma Rós skorar 2-1 stöngin inn og Alma Rós Magnúsdóttir að skora. Kemur honum í fæturnar á Lilly sem að reyni skota löngu færi. Þessi inni! Lilly 2 opnar markareikningin í þessu leik með glæsilegu marki af löngu færi. Kling, sending til baka. Sjálf, hvað gerir hún hér? Skotið í netinu. Frábærlega tekið hjá Lilly 2 og Keflavík. Þrír möguleikar Nick Chamberlain á bekknum. Lilly inn á teginn, Alma Rósi færi. Þetta gott skot en Íristök verið þetta á Sandra. Fylgir eftir og að koma að Keflavík í 2-0. Varamaðurinn, tildurinn að nýkomin inn á. Sendingin ekki nógu góð en vinnur boltan strax aftur af Lilly Rut. Finnur síðan Sandra Voitane sem er komin út á kant. Sandra býður til liðsfélögum sínum. Sendir bolta fyrir og þetta Lilly 2 og þetta mark! Keflvíkingar eru búnar að skora! Lilly 2 nýta sér hérna. Svo með fastan bolta hérna upp í hæra hotni og Dröfn hún nær þessu. Svo mæta þær inn á teg, hér fellur Ingibjörg Lúcía við og opnast tækifæri fyrir Melanie sem að klínir þessu bolta í netið og kemur Keflavík yfir. Kemur boltan fyrir, neða svo ekki framvöldin en hvað, hérna vinna bara boltan, menn sem komin í fína stöðu og lætur bara vaða og 1-0! Það 1-0 fyrir Keflavík, að sjálfsögðu, lætur bara vaða með vinstri fæti og setna brúti stöng. Koma Keflvíkingar, Melanie, fyrir illa með mig kenna þarna og lætur vaða og þetta inni, Keflvíkingar að ná forystunni, Melanie, Claire, Rendeir og fíblaði mig kenna Magmanus þarna. Þetta skorar, Keflvíkingar jafna, 1-1, leið og klukkan slær, 28 mínútur á leikklukkunni eru Keflvíkingar. Boltinn inn á víta teginn og þarna Kristján Ólmún að skora, Keflvíkingar eru komnar yfir. Virkilega vel klárað fyrir liðin Krist. Beatriz para Salas jafnaði svo í síðari hálfleiknum en hér Melanie með fyrirgjöf og þetta fyrsta markið heldur betur og alvöru fagn, það Sandra Voitane sem að koma. Og hér að losnum Amiru, hvað gerir Amira? Reynir að finna skotið en undir pressu en boltinn á Melanie og Melanie Randeiro. Hún skorar! Áloft hjá henni þetta skiptið. Einsnúningur. Þetta skallað út í fæturnar á Amiru en hún ekki að skotinu. Það gerir Anita Lind Danielsdóttir hins vegar. Og hún að koma.